El primer rayo de lluvia cayó justo cuando el sol se acercaba al horizonte, un golpeteo suave que casi al instante se convirtió en un rugido ensordecedor de habla. Lo que empezó como un ligero chubasco pronto se transformó en un aguacero implacable, convirtiendo las llanuras secas del valle en un mar turbio y embravecido. Los árboles se inclinaban bajo el peso de la tromba, postes de cerca desaparecían bajo olas espumosas, y el río, antes apacible, creció hasta romper sus márgenes. Al llegar la medianoche, el paisaje era irreconocible, un vasto torrente que engullía todo a su paso. En medio de aquel caos primitivo, una única figura luchaba por sobrevivir al furor de la tormenta, una Mustang salvaje llamada Storm. Storm siempre había sido el vivo retrato de la libertad. Durante años había galopado por estas tierras con la brisa en su crin, burlando sequías, esquivando vaqueros y atravesando cercas como si fueran simples hilos. Era intocable, hasta que la crecida lo sorprendió. Un instante pastaba junto al lecho del río y al siguiente sus castos se hundieron en la nada. El suelo se desmoronó bajo él y fue arrastrado corriente abajo en un abrir y cerrar de ojos. Sus músculos, curtidos por la vida salvaje, forcejearon contra el empuje del agua. Pero la corriente no daba tregua. Ramas, troncos y tablas rotas lo golpeaban con furia, robándole fuerzas a cada embestida. El crepúsculo se desvaneció y el frío caló hasta sus huesos, pero Storm se negó a rendirse. Aún así, cuando el agotamiento lo arrastró hacia el fondo y el mundo se tornó un remolino de espuma, parecía que aquel corcel salvaje se hundiría para siempre. Mientras tanto, a unas millas río arriba, Daniel Carter permanecía en su camión contemplando la inundación. La lluvia azotaba el metal, y el valle se extendía ante él como un mar negro interrumpido solo por relámpagos. Exsoldado y bombero en su pasado, había pasado la vida entrando en peligro, rescatando gente de edificios en llamas, sacando niños de coches destrozados, pero había decidido retirarse tras demasiadas pérdidas. Buscaba el silencio. Sin embargo, la voz del sheriff en la radio lo sacó de su quietud. Carreteras anegadas. Si aún están afuera, busquen terreno alto. Daniel no contestó. Solo apretó el volante y observó. Entonces lo vio. Una mancha oscura que luchaba contra la corriente, un caballo peleando por su vida. Por un instante, Daniel deseó apartar la mirada. Había jurado no involucrarse nunca más. Si el caballo se ahogaba, que así fuera. Pero cuando la cabeza del Mustang desapareció bajo el agua turbia, algo en Daniel se rompió. Pisó el acelerador y las ruedas chirriaron mientras el camión surcaba las aguas. Cada chorro contra el parabrisas era un bofetón, pero no se detuvo. Entre la cortina de lluvia adivinó el relincho ahogado y las patas golpeando en el remolino. El animal estaba perdiendo la pelea. Sin pensarlo, metió la palanca en punto muerto, abrió la puerta y se sumergió en la corriente glacial. El impacto fue inmediato. El agua fría como agujas le atravesó el cuerpo y la corriente lo empujó como si flotara. Aferrado a la puerta del camión, avanzó hasta que el agua le llevó a la cintura y siguió. La cabeza de Storm volvió a asomar en un remolino. El corazón de Daniel latía con fuerza mientras se lanzaba hacia adelante. Los dedos rozaron el telaje empapado y entonces el Mustang, presa del pánico, lo pateó en las costillas. El dolor estalló en su pecho y la corriente lo engulló. El mundo se volvió negro. Una voz resonó en su mente. Así acaba todo. Pero algo más profundo se negó a ceder. Pateó hacia la superficie, la vista nublada, los pulmones en llamas, hasta que su mano tropezó con una cuerda empapada. Giró con todas sus fuerzas y emergió, tosiendo en el aire helado. Storm seguía allí, bajo el agua. Daniel se lanzó de nuevo. Esta vez sus dedos rozaron el pelaje. Se agarró. El Mustang desató una furia desesperada, sin distinguir amigo de enemigo. Daniel rodeó su cuello con un brazo, exhalando dolor y determinación. «Hoy no mueres». La corriente trataba de arrancarlos, pero su agarre resistía. Avanzaron juntos hasta topar con un roble semisumergido. Sus raíces se alargaban como brazos de rescate. Con un último tirón, Daniel y Storm chocaron contra la base del árbol, hundiéndose en sus raíces. Por un largo instante solo existieron el rugido de la tormenta y dos jadeos ahogados. Daniel temblaba de frío y alivio. Storm, apoyado contra el tronco, respiraba con fuerza, el pelaje negro pegado a sus costillas. Daniel se permitió una risa ronca. «¡Maldito corcel!», susurró.
Storm movió apenas las orejas y resopló débilmente. Pero el refugio era temporal. El agua seguía subiendo. A lo lejos, entre la lluvia, Daniel vislumbró un montículo de tierra apenas visible. Una pequeña colina donde el suelo aún se mantenía firme. Estaba a 1/4 de milla, y entre ellos fluía la sección más salvaje de la presida. Daniel estudió el terreno y vio un alambre de púas enredado alrededor del roble. Con doloroso esfuerzo lo desenredó, torciendo los hilos de metal para formar un arnés improvisado alrededor del pecho de Storm. El alambre le cortó las manos, pero no le importó. Sujetó la cuerda y susurró: «¡Vamos, campeón!». Al principio, Storm no reaccionó. Daniel contuvo el aliento y tiró con fuerza. Un leve temblor recorrió al caballo, y luego, con un gemido que estremeció al roble, el Mustang se puso en pie. Sus ojos encontraron los de Daniel, y él soltó el aire que no sabía que retenía. Empezó la parte más dura. Cada paso era una lucha contra la corriente. Las piernas de Daniel ardían. Sus brazos pesaban como plomo. Escombros golpeaban su cuerpo. Restos de vallas y troncos flotantes formaban trampas mortales. A cada vacilación de Storm, Daniel rugía: «¡Sigue!». Cada palabra era un ancla en medio del caos. A mitad de camino, el desastre los alcanzó. Una ola gigantesca con un tronco del tamaño de un coche se abalanzó sobre ellos. Daniel tiró de Storm para apartarlo justo cuando el árbol impactó, enviando agua y lodo sobre sus cabezas. La bestia relinchó y se zafó, solo para caer de cabeza bajo el agua. Daniel se lanzó detrás de él sin dudar. El mundo volvió a hundirse en silencio. Bajo la superficie, Daniel palpó el vacío hasta encontrar el flanco del Mustang. Se aferró, envolviéndole el cuello, y pataleó hacia la luz. Por fin, rompieron la laja líquida, bocanadas de aire frío y el rugido del agua que aún los rodeaba. Con un último esfuerzo, Daniel tiró y ambos llegaron a un saliente de roca firme. Cayeron exhaustos, cuerpos yacendo en la orilla mientras sus pechos subían y bajaban como en un ritual de supervivencia. El silencio se adueñó del valle, roto solo por la respiración entrecortada de ambos. Storm tosió y un jadeo de alivio escapó de los labios de Daniel. Habían sobrevivido. Cuando el alba despuntó, la tormenta amainaba, pero la llanura seguía bajo aguas turbulentas. Daniel se incorporó con un crujido de huesos y ofreció una mano a Storm. El Mustang, aún tembloroso, apoyó una pezuña en la palma amistosa. Juntos, avanzaron hacia la colina, un paso y luego otro, hombro con hombro. Los dos habían sido víctimas del torrente y habían luchado para volver. Y mientras Daniel posaba la mano en el lomo empapado de Storm, comprendió que aquello no era solo un rescate, era una segunda oportunidad. A veces, quienes salvamos terminan salvándonos a nosotros mismos.